Mazá maijjé asé de abuzuin theikdho, hoóde plus matá yíanor matá moiddé thíke di, hoóde ki gorá foribó, bazai diya foribó. Thuidong e hotállai baijjé de harone, thuidong e hotállai buli melin ladi go thuiya di. Mane batti zoli aiccé de yían dehá giyé. Yar bade neme gange moiddé hoóde, ilonge mami diro go saburi óice gidine. Hoóde e harbar inottún, hoóde ki hon jinis, ki jinis gini ore tuáñra mane ki lok faila. En piye, ilonge ma, ei harbarottún dekke di battery, one time battery ba, cesse piyin pibbi. Mane karentor mul ki óiyore, ba haijja óiyore. Yar bade dekke wayaccu miti rogo. Battery, wire ar bulb. E tinuwanore mengkenza seccimping sóhi babe, sóhi torika mutabek join goronor duara cesse pellen pop labi karen solibar ekkan rasta boni aiyore miti mili ladi go thuiya badi. Mane karentor bulb zoli aiccé de yían lok fa giyé. Longele activity 4 or moiddé hoódde neme nga nezim bo wading fottek dinor zibonor moiddé cesse go karentore mido aton juja deni hoóde hondilla gori estemal gore. Aoba pungo cessu laba hoóde nisor punganore hoóde tuáñra sai aiyo cesse pi aton juja da karent di estemal gora fore de aya wettu miyago cisbisi kolore sampui bi tuaiyore lego aya wettu miyadi e cisbisi gun cesse go karentore midi neyama hon zagattun mido ya sigo hondilla gori faide yían. Singza pothouba, hoóde sinta fikir gori bair goro. Thunok yar bade hindo de e hei hegun longengu, mane machinery gunor hotá hoddiri, longengu harbarore mido soime pungu, hondilla gori gore de yíanor sokolore zeya duin, zeya moiddé table moiddé piyeba furai do. Tóile ek nomborot amazing, dui nomboror moiddé cesse pi aton juja da aya wettu miya, tin nomboror moiddé óilde soime, longen soime pung. Ek nomborot óilde karent di estemal gora fore de cisbis okkol, dui nomborot óilde mane ki longen soime pung harbar goronor system. Ene? Er bade añára saiyum ek nomboror moiddé miti mico gulbal ar óilde lamba bolin, lamba batti igun. Ene? Te in óilde karent diyore estemal gora fore de cis. Ine has ki gore en hoile alein thope de, mane for gori de, for bair gori de. Ene? Yar bade dui nomboror moiddé panka, fan, ene, ba fanka. Ei fanka karent di estemal gora fore. Has ki gore mota lepe muma motor guronottun dellamiya fak okkol lembok pedi hodo boiyarore bair gori de. Neme to tin nomboror moiddé cessa yenue u karentor mane ki gorom fanir ki, gorom fanir ki, gorom fanir mane ei ketoli. Cessi si windo aka karent soliyore gole de thaimor moiddé koin pulabi ere bitor go koil táke, koil. Koil, COIL, koil ibare Burmese or moiddé leké de, koin pulabi, koil gorom ói aiyore, yego supo zedi, hodo fanire gorom gore. Nebele moiddé hodo yeke eta refrigerator ba fridge. Ene refrigerator hoi, fridge hoi. Ar ei de gothol loi pecimpi, mane thanda onor ziba ki asé, ei power asé, ibare thoulo pecimpi bair gori donor duara, sa atlaumia hana fina okkol, ta sei kenyene lamba time mane tiki bella de, ei miya yen thanda oi bella soño di has gore. Nemenga TV. TV current diyore estemal gora fore. Has ki gore TV ye? Hor. Yeu-ten pensama pudo. Ene, zin mane ki, television center ottun, mane zin wave okkol sare, egunore, attene pungiyeggu, abas edde sokolore, LCD, LED, LCD monitor edde LED monitor or moidde po pedi, po gori de. Iyan óilde TV r ham. Yar bade hoódde, etheba tui shisha miyago, ache kemi, ogba mi kemi ago, sinda pe suba, hoódde udir, tui shisha okkolore base gori, nisudir mane ki, mekuen ginore, sinda fikir gori, ore hoódde joddo name kaji. Nezi longe miya roi sessi gomidu atum piu denni. Hoódde foittek dinor zibonor moidde current ore hondilla gori estemal gore. Afiye óilde nezi longe miya roi foittek dinor zibonor moidde sessi go current ore. Number 3, alinyau ya shiyang, for faibolla buli. Number 2, asa asa miya shapyo ye, hana fina okkol randiballa buli. Number 3, penka, le esa, ye bu, ye esa, ye kete rane, acha moto miya le, Matamia leipeyang. Yar baade fangka, yar baade cooling fan, le es sa suraga cooling fan no, cooling fan, thánda oni hodigin, special hodigin fan asé, ekdom thánda batac dede hín eriya, double fakor. Yar baade ye buye esa, yar baade gorom fanir machine, thánda fanir machine, ye kete tane refrigerator de, accha, Matamia leipeyang, aró oinnaino mota okkol guraibar buli. Ene, yar baade nembele moidde hodde TV, video, computer, gainsa, radio, cassette, CD, data, samia, fuiya, ethe, etum fuja bade. TV re open goribar, video open goribar, yar baade computer, yar baade gainsa, game, gameor machine okkol asé de, ene, in, yar baade cassette, ene, yar baade CD depia, ene, CD depia to sole de ki diyore, mane current diyo de, in biyagun kuli bellai, añárattú ki lage? Current ore lage. Nemi kako moidde de se CD aya wuttu miya midi longen go soyo jenen dini. Ode current e cisbis okkolore hon hon has okkol gorit fare. Hon hon has okkol current or zoriya, mane ki machine okkole hon hon has okkol gorit fare iyan hodde. Ene? Tóile añára saiyum. Cesir di mi lung mi cau mi se mi selai miyagu aliyong pi boze di. Current e, current or bol, gul bol, lamba bol, yar baade slide. Slide mane oi batti, zin mane ki, ei giya riya, ei flashlight. Zin flashlight asé, ene, ei flashlight bole de, añárattún selaimi hoi deri, ene, selaimi, flashlight. Inore, go, in okkolore, liyo, pi boze de, inore, fot diya bai, fot diya. Yar baade, mi bu, mi pu, ye nue u, mi pu, zin mane ki, sola gor asé, sola gor. Yar baade mi pu, yar baade istiri, ene, iron, yar baade ye nue u, yar baade gorom fanir ketoli, cesai temi u miyaru, current or zin mane ki, bator sola asé, bator sola, bator sola, cooker hoi inore, rice cooker, ene, rice cooker, curry cooker, alada alada cooker okkol asé, mane current or. Fani edde, ode ode fani edde solbore diba, bát oi automatic oi, automatic boi taibo. Ene, bát oile dhak dibo, salanor ginor moidde salan oile gotgoraile, ei salano zaile goi borabor dhak dibo. In mane automatic jinis okkol. Ei automatic jinis in beggún oile de current or jinis. Ei mane ki bátor sular moidde pusue ingo thokpe di. Hode goromor ziyan takot asé iyanore bair gori de machine-e, har zoriya, current or zoriya. Yar baade ye kete ta refrigerator, fridge, le e side do doing. Yar baade thánda batac doni machine okkolor moidde PAP kriya, mane pressure donor machine diyore apugu goromore pesha ka soraiyore a e do thokpe di. Hode thánda power ziba asé, ibare hode bair gori de. Yar baade awe sosa washing machine, mane ho doni machine, penka, fanka, motor do doing, motor okkolor moidde seswe ingo thokpe di. Guronor ziba machinery ziba power asé, machinery power, ei machinery power ibare hode bair gori de. Yar baade depia puinsa, TV, lekempong, laptop, no computer do doing. Yar baade depia puinsa zin arar decor moidde CD bebohar oito age, ene, depia, tóile in kuli bellai, yar baade TV kuli bellai, yar baade mobile kuli bellai, ene, yar baade laptop solai bellai, kuli bellai, computer solai bellai, computer estemal gori bellai, se side line sue imbing current or magnetic ziba power asé, magnetic power hiba diyore, hiba diyore, ene, aiyóne attangu ki sokole de awazore pi bozei di hode boni aiye, oi aiye. Yar baade sessi ka karentor gari, sessi atta karentor rel gari, yar baade sessi le bendo dui karentor mane ki plane okkolor moidde motor lepe muma hode motor guronottun aiyó sue ingo pi bozei di hode mane lora sorar ziyan power asé iyanore boni aiye, banai aiye. Yar baade ne cune lejingke taga mara de mane ki exercise. Etokkon añára za hoijje, beggúnore taga maijjo. Mane hás gori hoite zaile, ar diga sami hás hotá gun. Ek nombor moidde sessi duin, sessi debbu, apaune sessi demma, no huye no miusi de. Hode current or moidde hás gori, hás hotá hode. Current or moidde hás gori, mane ki Plus mata de minus mata buli hoiyóre duiye dui dhoilla asé. Yar baade hoódde, လျှပ်စစ်သည် သံလိုက် ကဲ့သို့ပင် မီးထွန်းလျှင် ထွန်းခံပြီး မီးမထွန်းလျှင် စွမ်းအင်သည်။ Current o ene kesal uwar moton, magnet or dhoilla, zat milile thela mare, zat no milile thane, စွမ်းအင်သည် thane. Dui nombor or moidde, လျှပ်စစ်ဓာတ်သည် ပြီးပြည့်စုံသော လျှပ်စစ်ပတ်လမ်းတွင်သာ စီးဆင်းနိုင်သဖြင့် ယင်းတွင် ဝါယာကြိုး၏ အစနှစ်ဖက်သည် ဘက်ထရီဓာတ်ခဲကဲ့သို့သော လျှပ်စစ်ပင်ရင်း၏ လျှပ်စစ်ဓာတ်ပုံနှင့် လျှပ်စစ်ဓာတ်မှ အစွန်းနှစ်ဖက်စလုံးတွင် ဆက်သွယ်ထားရန် လိုအပ်ပါသည်။ Óde current hoódde íba ပြီးပြည့်စုံသော ebbere furafuri asé de, လျှပ်စစ်ပတ်လမ်းတွင် óde current solonor rastar moidde be, ta be, cúdu erimma furafuri, furafuri sob, bek kissú asé de erimma rastat be, စီးဆင်းနိုင်သဖြင့် solafira gorit fare de tollai, ယင်းတွင် hóde yíanor moidde, ဝါယာကြိုး၏ အစနှစ်ဖက်သည် hóde taror, wayaror, mane, wayaror dui matá, ဘက်ထရီဓာတ်ခဲ ကဲ့သို့သော mane ki, battery ba bor battery ba one time battery r moto, လျှပ်စစ်ပင်ရင်း၏ mane current or, mane haijja, ene current or haijja, current or bank, ín loi လျှပ်စစ်ဓာတ်ပုံ ne, mane plus matá de လျှပ်စစ်ဓာတ်မှ mayalli matá အစွန်းနှစ်ဖက်စလုံးတွင် e dunu matar moidde, plus matá de minus matá dunu anor moidde ဆက်သွယ်ထားရန် လိုအပ်ပါသည်။ Hóde ín loi join gori donan zorurot. Ek hotái, uggwá battery ttún zodi añára ze honó ekkán ham goittám sai dóile, cúndor duiyan tar diyóre, motor zibá guraitam sai, íbar loiyóre, mane ki, plus loi plus, minus loi minus, añárattú join gori donan zorurot. Tin nombor or moidde, လျှပ်စစ်သည် current hoódde íba ne, ယင်းလုပ်ငန်းများတွင် fottek dinor harbar ókkolor moidde, အလွန်အသုံးဝင်သည်, hóde beca beci hajot gole. In present time, ehónor time or moidde añára current sára honó kissú sinta fikir to gori no fari. Kiyá torch batti zalaite current, ene, yar baade, gari salaite current, yar baade TV salaite, remote salaite current, ene, yar baade hás gori mobile to ehón manúcor janor dhoilla ói giyé goi. Tóile mobile salaite ki lager? Current lager. Etollai dhoilla bodhoilla kisim kisim, añárattú zehón current sára totally soli no farir, etollai အလွန်အသုံးဝင်သည် beca beci estemal gorer. Ó, átor gori, gori yó to añárattú salaite ki lage? Current lage. လျှပ်စစ်သုံး ပစ္စည်းများ လုပ်ငန်းဆောင်ရွက်နိုင်ရန် ei current estemal gora fore de erimma ciz ókkol ei ham gorit faribálla buli လျှပ်စစ်ပင်ရင်း အမျိုးမျိုးရှိသည်။ Hóde dhoilla bodhoilla current or mane ki haijja ókkol asé. Ene fanir battery bar bar bebohar gorit fare de erimma haijja asé. Ek baijja bebohar gorit fare de erimma haijja asé. Ene yar baade alatul 24 gonta, 24 gonta thok goitte asé de erimma ó asé. Asé né nai? Asé. Kintu ma hóde ín ókkol óilde ki ki óile ဓာတ်ခဲများ, ene one time battery ókkol, batteryများ, ene mane permanent battery ókkol, ene yar baade မီးစက်များ generator ókkol ittadi ói. Yar baade လေ့ကျင့်ခန်း နံပါတ် 1 moidde hoódde, လျှပ်စစ်မရှိလျှင် ကျွန်တော်တို့၏ နေ့စဉ်ဘဝတွင် မည်သည့်အခက်အခဲများ ကြုံတွေ့ရမည်နည်း အကြောင်းပြချက်နှစ်ခု ပေးပါ။ Hóde current no táke dóile añárar din daily life or moidde hondhoilla muckilat ókkol añárattú ei mane ki samna gora foribo, hondhoilla muckilat ókkol añárattú mukabela gora foribo en hoó. Hóde duiyan mane အကြောင်းပြချက် diba, duiyan explanation diba en hoó. Ek nombor or moidde current no táile ki óibo age yián hoó foribo. လျှပ်စစ်မရှိလျှင် ကျွန်တော်တို့၏ နေ့စဉ်ဘဝတွင် ကြုံတွေ့ရမည့် အခက်အခဲများမှာ Current no táke dóile añárar din daily life or moidde añárattú muckilat ókkol samna gori za foribo de. Hín ki, hín ókkol óilde añárare hoito hoito duiyan, añára duiyan hoiyum. Number 3, အမှောင်ထဲတွင် နေရမည်။ Ek nombor moidde añárattú rati añdárot táa foribo. Number 2, TV ကြည့်ခြင်း mane TV soón, ဖုန်းပြောခြင်း yar baade ei phone or moidde hotábattári hoón, အင်တာနက်သုံးစွဲခြင်းတို့ကို internet bebohar ókkolore မလုပ်နိုင်တော့ပါ añára gorit no faijjum. Number 2, နေ့စဉ်ဘဝတွင် လျှပ်စစ်ကို မည်သို့အသုံးပြုကြသနည်း။ Hóde fottek dinor zibonor moidde current ore añára hondhoilla gori estemal gori. Ek or moidde óilde နေ့စဉ်ဘဝတွင် fottek dinor zibonor moidde añára current ore hondhoilla hondhoilla gori bebohar gori. En óile number 3 moidde မီးထွန်းရန် un zalaibolla, number 2 စိုက်ပျိုးရန် ranna banna goribolla, number 3 ပန်ကာနှင့် မော်တော်များ မောင်းနှင်ရန် fan edde motor ókkolore salaibolla, number 4 TV, radio, laptop, computer, လက်ကိုင်ဖုန်း၊ အဝတ်လျှော်စက်၊ လျှပ်စစ်စက်များကို ဖွင့်ရန် TV, radio, laptop, computer, yar baade handphone, yar baade washing machine, yar bade thánda boya dóni machine, iín beggúnore solaibálla, kúlibálla añárattú karentore laibo. Yar bade နံပါတ် 5 moidde hoódde telephone, internet အသုံးပြုရန် လျှပ်စစ်ကို သုံးပါတယ်။ Telephone edde mane internetore estemal goríbálla añára karentore estemal gorí. Mobailor charge no tákile íba 1 koti tiya mobail óileyo ar hono dam nai. Charge ó laibo, íbar bútore MB r zorurot, MB ó laibo, íbar bútore hotá hoibálla minitor zorurot, minit ó laibo. Ei tinuwan jinis zodi ek sáte táke de óile, tóile íba uggúa hazot gole de erokom uggúa mane ki machine, noóile yián ekkán ainattún ó torof. Mane? Yar bade နံပါတ် 3 ot hoódde ဗေဒ သုတ်ပုံများ၌ မည်သည့်မီးလင်းအောင် ပြုလုပ်နိုင်သည့်ပုံကို ရွေးချယ်ပါ။ Óde nisodi diye de pung ókkolor bútorettún óde batti zolaitare fán, bol zolaitare fán, gorit fare de pungore óde tuáñra baso. Tóile နံပါတ် ကကြီး moidde tar bolor dunu mata tar mane ki di, minus odi bazai diye, zolibo ne? No zolibo. Ene? Karen bec ola jinis óile etar moidde furibo de íba. Yar bade ခခွေး moidde mazodi diye, no zolibo. ဂငယ် moidde plus mata ekkán, minus mata ekkán, alok alok goli ore ki goijje? Lagai diye. Yar bade ဃကြီး moidde mane dunuwan plus mata di lagai diye, no óibo. Ene? Te zuab óibo de ki, en óile zuab óibo de နံပါတ် ဂငယ်, အဖြေ ဂငယ် óibo de, mane ki añárar zuab plus ekkán, minus ekkán, alok alok gorí ore bazai de tálla, íbar moidde batti zolibo. Yar bade နံပါတ် 4, ဗေဒ သုတ်ပုံများမှာ လျှပ်စစ်ပျဉ် အသုံးပြုသော အရာဝတ္ထုများနဲ့ လျှပ်စစ်ပျဉ်များကို ယှဉ်တွဲပြပါ။ Óde diraikké de pung ókkolor moidde karen diyore estemal gore de cis bis ókkol edde, ar karentor manik zin haijja ókkol asé, inore óde tuáñra matching gorí dahó, ယှဉ်တွဲပြပါ, matching gorí ore dahó. Tóile အဖြေ óibo de လျှပ်စစ်ပျဉ် အသုံးပြုရသော အရာဝတ္ထုများ၊ ဖန်ကာ၊ ဖန်ကာ လျှပ်စစ်ပျဉ် óilde ki, fanka hono battery ttún no sole. Solileyo íba bout ere converting system asé, direct no solibo de tálla, íba direct battery no dahai dibo. Buijjó né? Direct no solibo, mazkane technique use gora foribo, etolla íba mane ki no de, fanka solaite óile, fanka sole de AC di, tóile AC lage de óile añárattú generator start gorí ore AC toiri gora foribo. Yar bade gori, át gori ók, bor gori ók, in sole de mane ki one time battery diyore, pencil battery diyore, sudo battery diyore, íba óilde, tóile gori solibar karen ziyan dorhar, iyanor haijja óilde mane ki one time battery ba pencil battery. Yar bade အောက်ပါတို့ကို မှန်လျှင်မှန်၊ မှားလျှင်မှားဟု ရေးပါ။ Tóile in tuáñra saiba, zuab ó asé, hotá ó mane ki leikká asé, zuab ó diya asé. In tuáñra sai sai loiba. Asóle video beci over lamba ói zagói de tálla añí mane zin ekdom easy gorí diya asé, mane ar cíng no gorí dewa. Buijjó né? Toi incállah buzí faijjó buli acá gorí. Aijja sobok óilde eddur. Ene beggúne dua goríba, beggúne like goríba, share goríba, comment goríba. Ene toi share goríle ki laf óibo, en óile uggúa báiye no faide báiye mane ki hazot gólait faribo. Ene acá gorír incállah, student zará asón, ítarallá ó bout hazot gólibo. Already zará mane ki bibinno omika mane ki notun halotor teachari gorér, e báiyaindólla ó beci helpful óibo. Hotá buzí faijjó né? Toi buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.